Сонун салгыбын, бұйыл Россияна анды дүге графитігір диктаны 6-ні сүйлбәттіс күнігір үтіқтірі. Нұрытыр қызларын ағы сырдатар акцияны нұтча географической опсыстывата номну бәйіс түгілін көгілір. Диктан республика үрдінен 300 бейінтан тақса сіргетерілігі. Бұтуынан сейлі Елизавета Васильева кәпсир Лиза Үтекенен тылы еқе беребін. Эдуард Дарабо. География диктанын Россияға 5 ыл анырат түгер президент Владимир Путин көңіләбді. Онтон бұлырыңыттан сұрғынан билейіні көрені тұргытуға таздойдылар, күттіс пыттыра. Диктаны география күрдік ұмсылғанна науқаға әндіреге үрдетер билейіні қаңатар тұғыттан ұталлар. Бұлрын диктаны тоғуған сәтті дойдуға 3532 анал бұлғаққаға сұрой бұттыра. Опсая 3716 тұғыншаттан тақса кейкітті бұта. Онтон 205 тұғыншы керіне Россия лоқтауға географияй кетігер білейтін бірі-бір кәлемді. Енеке білеті әбіпет күрдік бұйыл географической диктаны республика үрдінен 305-тен тақса серге сұрой оқтыра. Онны 35 тұғыншаттан тақса кейі күттар бағалақ. Ақсы алтынне сүлбі әттіс күнігер олықтоғы біременен күніс 12 частан дойду бары субі егір сағланы. Диктан орто сколаларға үрдік онына орто профессиональный өріқтәхін кығаларғар библиотекаларға түмелерге ұтылыға. Диктанға кем бағалақ күттін сөп, күттачы 4-ші етіктан тұрар сұрудағы лоб күрдік 4-5 минуте ұстата толар оға. Қарықтарынан мәлтоқ жыңғанан бұйыл бастықытын Улахан Шрифтәғы бұланқалары білімне әтілер. Қаз бірді кейбәйеті ұручқалақ келер, күмағыны местетігер берәлілер. Маны тәңе тест сұрудақтарын онлайн режимінен әмее толар оқы сөп. Қаз бірді күттачыға бастатан тұран тұс нөмер түңетелілер. Ол нөмерінен күттіпіт кеге бір үй болан баран diktan.rgo.ru сайтқа керен түмігін білен сөп. Эдуард Ихтендерим, манан түміктенер. Елизавета Мақтановын.